Oh, lapi color lo. Oi. Bo. Pa. Ya, kau apa kan dia lo mana ke? Lo dah hap dah sekok nang dia. Okay, watermelon chelok lo. Nihane nangphin phelo mante. Nangphin lo ma. De, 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 thek piti lagi korjang e. Ta, kola, kola. Thank you, Mama. Oh, Mama, ta. La malo nang hane pia? Malo ne pia? Ni, ni, hala ma nang ni di. Bang longle pin adim ta lagi ketharai ka beli yo. Ahem theklong pen, wow. Nang le rok ni tempat. Wow, di. Ha, jota me nam jokje lo lagi kehang ta vlog lo lagi. Khabo ase lo lagi. Hello family, vlogs kevan le bus me pen ana chak dinglo lasi pini abangke puthot isi vlogs nangli than van pichula jo pini abangke di. Kosonlo Bochilin a-birthday sitame nangkele loklo mati di, amat lasi Bochilin birthday ahut aphan di. Inut Facebook lo mai kachechini ajirpi hedi. Man kosonlo Bochilin aphan la birthday homoi decoration aphan hedi order pido tangho lasi. Kopi pi ason one lasi chinine delo nang si kangthum nangpo nangkele kel juting olo lasi pini abangke di puthot permission chelong si di itum abang sitame kangthum nangpo pulo. Jo. Mama? Jo hala abangke ya. Aso abangke kabaja aso. Mo bir ot lam. Aso, pune nang tha. Hi, pitha. Hi. Kardom puno. Ne birthday nangkele lo puno. Happy birthday pupo puno. Happy birthday pupo puno. Kaka. Happy birthday pupo puno. Par ke, nangri e, e duko. Chiban tha, lo kram sapa. Se video abangke penang nan bam nang de ha ready lo na abangke tangin tha di. Chalo puno. Ingnek dusa to nang photo. Ingnek. Lapu lang ding leng nego. Dunlongle lo, dunlongle lo, Bochilin nangke dunlongle lo. Okay, yang mi hom an jo. A B C puti nang eh. Pura joge gari theklong aling la dahu pu ho, dahu pu la nangpolong dun, dahu ape pe thepoi ho. Itum agari kali lake. Thuroi. Jola thuke lang thai. Ha jo bang bang jo. Phere re ma. Ha nangpolong henda. Bochilin to ke hajo jo lake hang jo. Ama ke kanghong lang, bazar dam lang, dhoni neng bang hedi. Ya, itum na chetong abang bazar dam. Ha, jota me nam jokje lo lake kehang ta vlog lo lake. Khabo ase lo lake. Oh, wow, jo lake. Scale chelong. L jo. Lake balloon ave te lo. Pakai ta vlog lo. Hala dak oko, oko pernah ta. Hala setu kan chulang ding chuna lo pada so restaurant sai ha. Mana mang de Bochilin de, na nang de. Restaurant, restaurant. Bochilin. Mang ke hidi apor lo mati diyo. Sok chili ke jor hadi lansar lo ni dem dak Kheroni. Lake rang biar dukan lang ta. Ane nangkechu hen ta pini abangke konpe ya ta. Te nangkelang pe ya lo jo. Samo han hang lo mati. Amat bonai nolo ta. Ya, poche ke nang. Ni lar nangpo. Pada kan kata kata. Oh, ta bebe phena. Kelak lo ma. Kelak lo. Ke bebe lo kelak lo. Ibu sen. Na la, piklo la di mama ke. Pina din ta lake ketharai ka beli yo. Ahem theklong pen, wow. Nang le rok ni tempat. Wow, di. Vangvepin lang adim si di kaphere ketherak si ma kali jono. Mata hem arlo bethe ta. Dun lap lo lagi ani hem lagi. Oh, non ta gari thepo bo ko. Pilo mama lake? Pilo lake? Wow, di. Gari the. Kiju lok le na. Mo watermelon. Dah, dah. Watermelon. Come on. Dah. Rong. Lako ko, watermelon. Lako ko. Man othuno. Wow, thola watermelon theklok pulo jo lake. Wow. O Chilin. Wow, pha. Yummy. Vanoi ho, tang ho. Nangpan chueng tung lo ma. Dala nang hor lo ta chocolate dolang nang ke. Chocolate pe ego. Chana hajar ro, koro ro. Wow, kuno he. Wow. Chomepi, kuno he. Oi, oi, chiyok la. One, asap sona hung ke. Dah. Ali, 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 kamu. Tangte tine. Kamu lagi. Ini aja pasiksak lo jo. Siksak si lo. I have to put on lo pini. Bang nang video thenglo ni, ni ma nang hang hang than the pui ya. Than the lo anta. Bojar si do mati, bojar ni dun mati. Matha mati. Watermelon chilok lo. Nihane nangphin phelo mante. Nangphin lo ma. De, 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 thekpik ti lagi korjang e. Ta, kola, kola. Thank you, Mama. Ko Mama ta. La malo nang hane pia? Malo ne pia? Ni ni, hala ma nang ni di. Nang ni sne pi di. Sajon thupo pulo. Thang ta bien tha. Dolo joson do thupi watermelon do chelo joson do pi ke vikam li. Labang thupi yo. Kecho dorlo, kepehingno lo, dede lo, hala nangni ho de. No no bo pulo son mama. Chilin ke dia ni along lo porhi dun lok lo jo. Aol. Aol. Porhi lok lo. Balloon ke? Balloon. Ho. Ho. Birthday decoration naman de. Thank you puno he. Pilo? Pilo do ke? Ante la piphan lo ho? La piphan lo? Happy birthday pu phan lo. Open nangpo ma? Dak le open lo pulote ko langno dak. Nai, lo. Ladak ekdom po. Dak ke, ha hem nangpo. Nang birthday arni si open nangpo lake, anke nang birthday arni open lo pulote. Ni neng hedi, Bochilin han order pi. Pu pamepik no hom pare ke, de. Wala pi color lo. Oi. Bo. Ba. Ya, kau apa pang dalam mana ke? Lo dah hap dah sekok nang deh. De. Pi, wow, penuh pare. Oh. Ani chi. Pilo bumper nai lo lang ho, kene Bochilin, ne hem e thengthe ta thevang velang. Ingki cho, eti ne long, thengthe ki cho chi manang long. Ne long ya, arong si panan velang ne. Alang an ta cho. Theklo ne nang video lo, ang kor ari. Ma hem dam cho do cho. Da ne neng bana dun to la tor an. Da. 0 point adung long man ma didi, da ne neng. Da amat lo. Da amat lo ya. Non abang ke di hem nanglerok pajula hedi, ne neng nangkelutdun akimi hedi, kenam akimi he lasi nanglutdunlo ne neng abang ke di, methang kenam apot hedi, nangchelutdundet ano kachingki me hedi, so aneng hedi, kenam abang ke ne pusitame laso han si nangchotun philo hem nanglerok hedi. Ong ong ma didi nangkelutdun anke puni ma didi anke. Puni ma, tumni ma didi, ma itum abang ke penap lo, itum abang ke nangtunpo. Alu pensi ketunpo pi alo ne abang ke di alu pen aso akimi lo. Chonam longle pelang ne abang ke hove ke di anta lason akimi ke di. Netum ladak kedam ke netum poriyal puta kali, aphrang mene chechini ajorpi puta kali, bonsitame Facebook ajoine si netum pusitame chechinilo, Facebook alang, Facebook along pen chechinilo, anke number lahai chipilo hedi, anke alang ne neng pusitame ne them pusitame vanglo lasi, anke Bochilin birthday sitame non la me lo ma didi, May 23 lo, amat lasi ne bang isi post do hedi Facebook along he, amat laso kepost along pen ne neng abang ke hedi aning kangsam pen ne nampipo neng ne bong aphan ke pi alo. Amat lasi kenam pilo. Amat lasi netum abang ke hedi kangthum pidam le hedi birthday ahut aphan hedi order thu jokpot pen netum abang ke la ne neng hedi lasi chorolo di neng ha.